Julie Kerubo. Torigererie aanene korwa ase ensemo y'abomachoge borabwo nigo egati y'abateneneri b'ekanisa nene eria ya PAG banyare koba gwesokia rituko ria rero na kogikeria chiburaburu namaberera a gisiasa ayio koba kwenekigwa omokobi onyara koba gogoeta rituko ria Jumapili chingaki abarai aa ba gisiasa banyarete koba bagoikerana ase egeti gi'etono ase ekerenga gi'ogosiira chikanisa echio chia PAG. Bagokwana ase omochie o Kenyenya, nigo abateneneri abwo banyare koba bakoboria abarai ba gisiasa banyare koba bakoenana amasikani gochia ase emeyega ao y'ekwariganigwa amo ne chikanisa. Ase amarieta nkorokwa Reverend Dennis Ntabo, korwa ase ewilaya ya Kenya PH District. Egetendo keria giakoreka ase rituko riria ria Jumapili tore ekanisa gosasima tobwate omorembe, konya nario omweshimiwa oito aikire obogirango na omosike Amos onde nario aikire tobwate omorembe totabwati mang'ana ande onsi, ekero eburuburu yachagete Egento keria twagekanda ase etera ya Yeso, abaminto baria mwakorete ebinto biria, gochakera bono iga tware gosaba ng'a abaesimigwa baito mogende mosabe amaabera, ekiagera intwe nigo twarenge gosasiima ekanisa twarenge, na osoro nigo achete buna ememba yaito ya PAG gotokonya amo nomwesimigwa Amos Onderi, igo bachete gotokonya. Basapoti chikanisa chiaito, erinde toagache naintwe. Bono ntomanyeti abaminto ase mwaruete mokareta chigoons, chigacha ekanisa ime chigacha koburukania amasabo twabwate, chigacha koburukania sadaka maalumu twabwate. Egento keria twakiangire ase etera ya Yeso. Mpaka omosomba, omosomba bw'Omonene agacha goakwa etege egekuba eki twakanire ase etera ya Yeso. Abaesimigwa baria mwarete amang'ana aria onsi, chinsegi chiria chiburaburu chiria mwaretete ase ekanisa, gachia mosabe amabera, morigie morigie ribaga, moche mosabe ekanisa ya PAG amabera, ekanisa ya PAG ntwaroche bobe, mogocha gotoburukania ase tobwate omoroberio oito bw'okoagacha chikanisa. Egento keria kiaba ekebe, gaki naende tikerorekana korwa ase more, ase erieta ria Yeso. Nyasae tiga abasesenie. Igo rende ase egekoro keria igo tokoinya goteba ng'a nkiarenge kiya, na baria bonsi bachete ase enia embe gokora ayare amabe, igo tokoraania egetendo keria togoteba nkebaisa koba rinde ase chikanisa chiaito chionsi neba kanisa ende yonsi, egetendo keria nabarai baito mbagwenerete komanya ng'a ase enyomba ya Nyasae tibagwenereti korenta emeburukano.